Kia ora koutou te whānau. Bit of fun tonight, how hard can it be to count to 10 in Māori? Anyway, awesome work tonight uh, with Lorraine out there on Waiheke Island. Excuse the, uh, the scratchy sound. Kia ora Lorraine, kei te pēhea koe? Kia ora, tēnā koe. Ka pai Lorraine. Lorraine, ko Te Umu Ariki ahau, kei Paraparaumu au e noho ana. Kia ora. Tēnā koe. Ko Lorraine ahau. Kei te motu o Waiheke au e noho ana. Oh, tēnā koe Lorraine. Me he te, me he te. Me he te. Ka pai koe, whaea. Ngā mihi. Pai. That's our mahi i tēnei rā, i tēnei wiki whānau. Whakarongo, titiro, kōrero mai. Ko te rākau tuatahi, mā! Mā! Kōrero mai. Mā! Mā! Tuarua, whero. Whero. Tuatoru, karera. Karera. Ka pai. Tuawhā, māwhero. Māwhero. Tuarima, kōwhai. Kōwhai. Tuaono, maota. Maota. Ka pai. Tuawhitu, pango. Pango. Tuawaru, parauri. Parauri. Pai whānau. Tuaiwa, kahurangi. Kahurangi. Tuangahuru, karaka. Karaka. Ka pai whānau. Hey, pause that guy right there for now. I want you to grab your puka iti or a piece of paper. We're going to do them again and I'm going to add another some other colours for you to write down. Ka pai. Me he te tino pai koe a Lorraine me, me o whakarongo, me o kupu hou i tēnei rā, i tēnei wiki, a ko ngā nama me ngā tae. Me he te mauri ora ki a koe Lorraine. Kei te pai koe? Kei te pai. Oh, Ai. Ka pai. He tino toki koe, whaea. Ngā mihi nui. Te rākau tuarima. Ko Mauka te rākau tuaono. Ko Pango te rākau tuawhitu. Ko Parauri te rākau tuawaru. Ko Kahurangi te rākau tuaiwa. Ko Karaka te rākau tuanauru. Woohoo! Ka pai Lorraine, ngā mihi nui ki a koe. Me he te! Whoo! Me he te! Ka pai koe Lorraine. Kōrero mai. Ko Mā te rākau tuatahi. Ko Whero te rākau tuarua. Ko Karara te rākau tuatoru. Ko Māwhero te rākau tuawhā. Ko Kōwhai te rākau tuarima. Ko Malta te rākau tuawhitu. Tuaono. Ko rākau tuaono. Ko Ko Pango te rākau tuawhitu. Ko Parauri te rākau tuawau. Ko Kahurangi te rākau tuaiwa. Ko Karaka te rākau Tuanauru. Ka pai, Lorraine. Ka pai koe. Mauri ora ki a koe. Ka rawe whanau, ka rawe Lorraine out there on Waiheke Island, lot of fun tonight and with you and whanau over the last few weeks, our 5 week out there in-house and online wānanga, a lot of fun. That concludes our 5 week wānanga whanau, however, starting our new wānanga, the last term, a 10 week wānanga with the Pātaka Reo, the Karakia Challenge and the Ki Mai 5. All the resources will be free, whānau, the ebooks and PDFs to download for you, share with everyone. And our in-house out there and online wānanga will be by way of our contribution by Koha whānau. So keep an eye out, getting ready for next week. Look forward to seeing you. Mauri ora, pō marie koutou.